Drake and Carl Donningson. Hain ka na ba? Akong kabubuwason o Maria Clara, kaya mo nayakan na wari na daw yan nasubad na imo mandaraga pumustura, kaya na iba na usurad. Mapakain pa ba ako kay makuri mamilinghin ko kada mabato? Oo dam, mangudiri ko ikaw makitan kay naiiba ka mga kababayinan. Hain ka na ba? Bukan nga maburing bakit hindi usayin nga tanan di ko matanaw kung diin taging direksyon itapon kasing-kasing nga maipadang at taim pag-igugma ko ikaw ta it makauunahan pagdabuti tala Ingaw, itakalibutan kay paglaom, di nagusugan ka matinaw kay ikaw. Ito nag-uusaan nga rason kung kay anong gihapon nag-uusaan niya ko magkakatapo. Bakit itong binabaktas nga dalan ubangin diri kay di ka tigawas kung nga daan nga nahimo ko na nga ha. Iba magpakiana pero kay ano nga haimuray may nakilala kay simple, disente, intelihente. Siyempre, nga ikaw ang tipo nga haros di man lang masabot kay kung aada ka na di ka lang napasabot. Typical, diri pagkabuta physical mangun istorya kalabahan panahong panirizalo bangin diri kula ikaw makitan kay naiiba ka ha mga kababayinan. Hain ka na ba? Bukan nga maburing bakit hindi usayin nga tanan di ko matanaw kung diin taging direksyon itapon kasing-kasing nga maipadang at taim pag-igugma ko ikaw ta it makauunahan pagdabuti tala Babituon nga magsusumat haapon kunain ka nga dapit nga pwede ko katuon kay kung sugad ka masirong gudidalan ka witon kinahanglan nga angkog mapagtumanon o Maria abrihina itbintana pati na ang portahan ng kasing-kasing mo kanina paak naghihinulat